jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Molo luluhon tangan marsomba pe raja nami, na uli ma rohamuna, boti ma ate tulang. Gabe. Amang parhorsi, baen jo musik na tabo i. Hatahon hamu jo. Hamu tulang nami, na ro botoonmuna tu hami. I na manjalo pasu-pasu parbogason ma tu tulang, tulang dohot nantulang nangkin. Marhite naposo ni Tuhanta. Asi ma tu Tuhan i Tuhan. Hami sian anakkonmuna mangido do tu Tuhan i. Anggiat dilehon Tuhan i hamoraon hagabeon tu tulang i on. Dapot songon nidok ni umpasa ni natua-tua. Porsahan ni ari sian habinsaran. Haporsahan ni bulan sian hasundutan. Asi tong roha ni Amanta Debata. Sai dilehon ma di tulang ni naposo on anak na malo mansari dohot boru na boi panungkunan. Ia sahat ma tu solu, sahat di bongkelena. Nunga sahat pasu-pasu i nangkin tu tulang niba on dohot tu nantulang. Asi ma tong roha ni Amanta Debata. Sahat ma hita gabe, sahat ma hita horas. Horas. Bisa ma, bisa. Adong dope, adong dope, adong dope. Unang adong di pudi ma. Oke, jadi kita jalan ma. Amang parmusik. Hula nami, pegang ma gondang somba.